Саҥа 2023 сыл үүнэр кэрэ киэһэтинэн күндү көрөөччүлэрбитигэр, истиҥ истээччилэрбитигэр Бастакы Хомустаах нэһилиэгин үтүө-мааны дьонугар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүн биһиги Алгыс норуот айымньытын киинэ эҕэрдэлээн тураммыт сүүйүүлээх бириис оонньуутун саҕалыырбытын көҥүллээн уонна эҕэрдэ тылы биэрэбит биһиги Хомустаах бастакы нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгар Василий Гаврильевич Жирковка. Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, биир дойдулаахтарбыт! Хомустаах бастакы нэһилиэгин дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан, кэлэн иһэр 2023 сылынан ис сүрэхпиттэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Саҥа дьыл аптаах, алыптаах бырааһынньыгар туох эрэ дьиктини, кэрэни, сырдыгы, ырааһы бука бары эрэнэ күүтэбит. Ааһан эрэр 2022 сыл улууспутугар, республикабытыгар элбэх юбилейнай тэрээһиннэрдээх, элбэх ситиһиилэрдээх сыл ааһан эрэр диэн бэлиэтиибит. Онтон биһиги төрөөбүт нэһилиэкпитигэр үөрэҕирии системата киирбитэ 135 сылын балай эмэ ситиһиилээх, өттүк харалаах көрүстүбүт. Ол курдук, туспа былаанынан Дмитрий Федотович Алексеев аатынан орто оскуолабытыгар элбэх өрүттээх үлэлэр, тэрээһиннэр бардылар. Улахан үөрүүбүт бэлэх курдук бу юбилейнай сылга Улыбка оҕо уһуйаана олус кылгас кэмҥэ хаачыстыбалаахтык үлэҕэ киирбитэ буолла. Итини таһынан сайдыы оҕо эбии үөрэхтээһинин киинигэр саҥа таас объект сотору үлэҕэ киириэҕэ. Үүнэн эрэр 2023 сыл улууспутугар сомоҕолоһуу сылынан, онтон Сахабыт сиригэр үлэ сылынан биллэриниллилэр. Онтон биһиги нэһилиэкпитигэр Аҕа сылын биллэрэбит. Күндү дьоммор-сэргэбэр, үүнэн эрэр 2023 сыл үтүөнү эрэ түстээтин, туох баар баҕа санааҕыт туоллуннар, чэгиэн турук, дьол-соргу эрэ тосхойдун. Чара уонна бука барыгытын эҕэрдэлээн тураммыт Алгыс норуот айымньытын киинин сүүйүүлээх бириис оонньуутун саҕалыырбытын көҥүллээн Василий Гаврильевичка махтаныаххайын уонна билигин манна сүүйүүлээх бириис оонньуутугар көмөлөһөөччүлэрбин ыҥырабын. Ол курдук быйылгы сыл бэлиэтэ 2023 сыл бэлиэтэ биһиэхэҕэ Куобах маскарааттаах биһиги көмөлөһөөччүбүт көмөлөһөөччүлээхпит уонна Саҥа дьыл бэлиэтэ биһиэхэ күүс-көмө буолуохтара. Дьэрэ күндү билиэт ылбыт дьоммут-сэргэбит, эһиги бука бары билиэттэргитин бэлэмнээн, хайа нүөмэри ылбыккытын бэлэмнээн олорон, оннуттан бүгүн киэһэ биһиги нэһилиэкпит дьонуттан эбэтэр атын нэһилиэктэн ылбыт дьоммутуттан саамай бастыҥтан бастыҥ бириистэри бэлэх уунуохпут диэн эрэнэбит. Чара ол курдук биһиги көрөн олордохпутуна биһиги үлэһиттэрбит атыллаабыт билиэттэр корешоктарын барабааҥҥа угабыт. Ол курдук бастакынан угуллар Анастасия Касьяновна Барашкова атылаабыт билиэттэрин корешоктара. Салгыы угуллар Сардаана Сергеевна Березкина атыылаабыт билиэттэрин корешоктара. Салгыы барабааҥҥа угабыт Ольга Григорьевна Охлопкова атыылаабыт билиэттэрин корешоктарын. Салгыы угуллар Анна Григорьевна Малаханова атыылаабыт билиэттэрин корешога. Анастасия Ивановна Никифорова. Марина Владимировна Охлопкова. Екатерина Васильевна Борисова. Салгыы барабааҥҥа угуллар Татьяна Филипповна Филиппова атыылаабыт билиэттэрин корешога. Александра Николаевна Новгородова. Салгыы угуллар Сардаана Петровна Тумусова атыылаабыт билиэттэрин корешоктара. Дьэрэ уонна бүгүҥҥү киэһээҕэ бааттаах киһи биһиги оонньуубутуттан холодильник сүүйүөҕэ эбэтэр посудомойка, эбэтэр байанай центр маҕаһыынтан 10 000 солкуобайдаах сертификаты сүүйүөҕэ. Онон дьэ үчүгэйдик бэлэмнэнин. Салгыы уулар Ньургуяна Ильинична Щепкова атыылаабыт билиэттэрин корешоктара. Салгыы буллар Римма Семеновна Баишева атыылаабыт билиэттэрин корешоктара. Елена Игнатьевна Руфова. Салгыы угуллар Мичил Валерьевич Иннокентьев атыылаабыт билиэттэрин корешоктара. Евгения Васильевна Рожина. Туяра Святославовна Мохова. Александр Александрович Захаров. Уонна Алена Николаевна Охлопкова. Чара уонна корешоктарбыт угуллан бүттүлэр уонна күндү көрөөччүлэрбит, билиэт атыыласпыт биһиги дьоммут, эһиги биһиги үлэһиттэрбититтэн кимнээхтэн ылбыккытын билэҕит. Бу корешоктар барыта угуллуннулар уонна барабан хаппаҕын сабабыт уонна эргитэбит. Дьара уонна бу корешокка эһиги билиэт атыыласпыт дьоннуҥут дьон ааттара уонна телефоннут нүөмэрэ барыта сурулла сылдьар. Дьара мин көмөлөһөөччүм маны барабааны эргиттэр уонна билигин ханнык бириис оонньонорун биһиги талыахпыт. Дьара бириистэр манна кэлэр алла манна кэл. Мен мана турабын. Мантан бириис талан ылабыт биһиги, мантан бири талар Ханнык бириис оонньонорун талан ылабыт сөп? Чара онаҕаны миэхэ. Билигин оонньонор USB флешка диэн оонньонор сөп. Чара флешка оонньонор. Биһиги көмөлөһөөччүлэрбит көрдөрүөхтэрэ бу бирииһи. Чара уонна USB флешканы ким бүгүн сүүйэн ылар эбитий билети барабааны эргитэн баран билети таһаарабыт. Сөп, барабааммытын үчүгэйдик эргитэбит. Аха. Чара уонна талан ылар Айтал талан ылар биир корешок таҕыста. Бу USB флешканы талан ылла 067 нүөмэрдээх Айкар Николаевич Колесов. Баһаалыста экраҥҥа баран көрдөрөҕүт. 067 нүөмэрдээх Айкар Николаевич Колесов. Итии эҕэрдэ буолуохтун. Айкар Николаевичка. Аха. Чара салгыы баран иһэбит. Салгыы баран иһэбит, эмиэ бирииһи талабыт. Чарай айыллаан талла. Оонньонор иккис нүөмэринэн Оонньонор шуруповерт электрический. Дьэрэ, пожалуйста, барабааны эргитэбит. Барабааны эргитэбит, буккуйабыт уонна биир корешогу талан ылар Айтал. Дьэрэ, куобах сыл бэлиэтэ маскарадтаах биһиги бүгүҥҥү көмөлөһөөччүбүт ол курдук шуруповеру сүүйэн ылла 106 нүөмэрдээх Мария Михайловна Никитина хаһаайката баран көрдөрдүбүт эрэ 106 нүөмэрдээх Мария Михайловна Никитина Чэрэ салгыы баран иһэбит оонньонор үһүс бирииспит Оонньонор сковородка. Чара баһаалыста уонна Айтаал эмиэ таһаарар барабаантан. Буккуйабыт, буккуйан баран Чара, аха. Ыллын диэн? Чараҕалара? Сковородка бирииһи сүүйэн ылар 113 нүөмэрдээх хаһаайына Айкар Николаевич Колесов итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Чара. Айкар Николаевич бүгүҥҥү киэһэҕэ иккис бирииһин сүүйдэ, эҕэрдэлиэххэйин. Салгыы баран иһэбит. Чара бирииһи талабыт, айыллаан талла. Билигин оонньонор портативная колонка. Барабантан таһаарабыт корешогу. Портативная колонка көрдүгүт хайдаҕын экраҥҥа чугаһатан көрдөрдүлэр. Бу колонканы сүүйэн ылар 115 нүөмэрдээх Анна Накентьевна Байшева итиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Дьэрэ көрдөрөххүн эрэ экраҥҥа чугаһатан. Анна Накентьевна Байшева. Салгыы оонньонор бирииспитин талан ылабыт, айыллаан талла. Чэрэ оонньонор эмиэ сковород, сковорода, баһаалыста көрдөрүөххэйин эрэ сковородканы уонна барабаантан корешогу талан ылабыт. Буккуйдубут, онно таллыбыт. Чэрэ Бириис хаһаайынынан буолла 235 нүөмэрдээх Виктория Егоровна Матвеева. Итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун Виктория Егоровнаҕа. Чэрэ экраҥҥа чугаһатан көрдөрдүбүт эрэ. Виктория Егоровна Матвеева. Салгыы бардыбыт, салгыы бирииһи талан ылабыт. Чэрэ, толкуйдуут уонна талан ылла. Оонньонор эмиэ сковородка. Чэрэ. Бирииһи талан ыллыбыт. Так, бу бирииһи сүүйэн ылар 163 нүөмэрдээх. Лариса Петровна Сивцева, чэрэ экраҥҥа баран көрдөрүөххүн эрэ. Лариса Петровна Сивцеваҕа итии истиҥ эҕэрдэ! Бирииһэ сковорода. Чэрэ салгыы бардыбыт, бирииһи талан ылабыт. Оонньонор фонарь, светодиодный фонарь оонньонор. Так, таллыбыт эрэ барабанта. Дьэ билигин бу фонарик ким сүүйэн ылар эбитий? Аһаа, буккуйдуубут, онно барабаммытын аһан бараммыт корешогу талабыт. Фонарь хаһаайынынан буолла 105 нүөмэрдээх Константинова А.П. диэбиттэр. Константинова А.П. Ким эбитэ буоллар? Чэрэ 105 нүөмэрдээх, баһаста баран көрдөрүөххэ эрэ, 105 нүөмэрдээх Константинова А.П. Эҕэрдэлиибит. Бири сүүрбүт хаһаайыммытын салгыы барабыт. Чэрэ талан ылбыттара. Салгыы биһиэхэҕэ оонньонор Наушник беспроводной. Чэрэм наушникпытын көрдөрдүбүт. Барабааны буккуйабыт. Билигин наушник хаһаайынын, хаһаайынын билиэхпит. Так, буккуйан баран Наушник хаһаайынынан буолла 013 нүөмэрдээх Сысолятина Ньургуйаана Руслановна итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! 013 нүөмэрдээх Сысолятина Ньургуйаана Руслановнаҕа истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэрэ салгыы бардыбыт. Бирииһи талар айыллаан Билигин оонньоннор биһиэхэҕэ компрессор автомобильный диэбиттэр. Чара компрессор автомобильный чугаһатан көрдөрүөххэйин барабааммытын эргиттэбит, компрессоры сүүйэн ылар. Эрэ билигин билиэхпит. Компрессоры сүүйэн ылла 238 нүөмэрдээх Саргылаана Ильяевна Аргунова итии истиҥ эҕэрдэ! Саргылаана Ильяевна Аргуноваҕа дьара кыс дохсун тыаһа эҕэрдэлиибит, салгыы барабыт. Оонньонор карманная отвертка. Чара отвертка набора. Барабааммытын эргитэбит. Чара уонна биири талан ылабыт. Отвертка наборун сүүйэн ылар 046 нүөмэрдээх Орлов Алексей Викторовичка итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Чугаһаттыбыт эрэ. 046 нүөмэр отвертка набора. Чэрэ салгыы баран иһэбит. Салгыы биһиэхэҕэ оонньонор радиобудильник. Радиобудильник хаһаайына ким буоларын билигин билиэхпит. Дьэ, барабантан талан ылабыт. Радиобудильник хаһаайынан буолар 119 нүөмэрдээх Айкар Николаевич Колесов. Итии истиҥ эҕэрдэ! Чара Айкар Николаевичка итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун бүгүҥҥү киэһэҕэ үһүс бирииһин сүүйэн ылла. Салгыы бардыбыт. Салгыы оонньонор приставка для ТВ. Телевизорга приставка барабантан талан ыллыбыт. Биир нүөмэри приставканы сүүйэн ылар биһиэхэҕэ бүгүҥҥү киэһэҕэ. 0 4 үс нүөмэрдээх Марина Петровна Телье диэбиттэр. Чэрэ, Телье Марина Петровна 043. Баһалыста экраҥҥа чугаһатан көрдөрүллүбүт, эҕэрдэлиибит. Салгыы Эрэ салгыы оонньоннор Электрошипцы кэрэ аҥардарга аналлаах олус үчүгэй бириис. Билигин бу бириис хаһаайынынан буолуоҕа. Чэрэн Айтаал үчүгдүк буккуйар уонна биир билиэти таһаарар. Бу бирииһи сүүйэн ылла 048 нүөмэрдээх Сардаана Эдуардовна Татариноваҕа итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Сардаана Эдуардовна Татаринова. Чэрэ күндү көрөөччүлэрбит уонна биһиги үс саамай бастыҥ бирииспит оонньуута саҕаланнар. Билигин дьэ ким хаамай быйылгы Саҥа дьыл бырааһынньыгар бүгүҥҥү киэһэҕэ бэйэтигэр бэлэх оҥосторун билигин аҕыйах мүнүүтэнэн билиэхпит. Бириэмэнэн дьэ ол курдук бастакы бириис барда. Сүрүн бириистэртэн бастакы бириис Оонньоннор холодильник. Көрөргүт курдук бу холодильникпыт турар. Аха, чара билигин бу холодильнигы бүгүн киэһэ сарсын бүгүн киэһэ оттон хаҥа дьыл кэрэ киэһэтигэр ким хабыс саҥа холодильнигы дьэ сүүйэн ылар эбитий? Бирюса фирма. Чара шүтүгэр китиэхэ барабааммытын. Набуккуйди. Өр буккуйабыт. Чара холодильник хаһаайынын ким буоларын билигин билиэхпит. Холодильник хаһаайынан буолла нүөмэрэ биир, икки уонна сэттэ. 127 нүөмэрдээх Ньургуйаана Руслановна Сысолятинаҕа итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Чара холодильник хаһаайыныгар истиҥ эҕэрдэ! Бастакы Хомустаах нэһилиэгин олохтооҕо Ньургуйаана Руслановна Сысолятина сүүйэн ылла. Уонна биһиги бүгүн кыайыылаахпытыгар эрийэбит чэрэ чэрэ кыайыылаахпыт кыайыылаахпытыгар эрийэн тиийэбит. Ол курдук Ньургуйаана Руслановнаҕа билигин Дьэ звонок оҥоробут сэ. Дьэ уонна салгыы күндү көрөөччүлэр икки бириис оонньонуоҕа. Онон күүтэбит. Ньургуйаанаҕа биһиги билигин эрийиэхпит. Чэрэ кыайыылаахпытыгар холодильник сүүйэн ылбыт хаһаайкаҕа Ньургуйаанаҕа эрийэбит. Алло, привет. Привет. Ютубу көрө олороҕун да? Үлэҕэр дьаанда. Эҕэрдэлиибит эйигин. Тугу сиибитин буолуой? Ой, холодильник дуу, посудомоечный дуу, буолуо. Чатай тугу сиибитин буолуой? Посудомоечная машина. Хоох, сыыһа эттэххинэ биэрбэппит. Холодильник. Саамай сөп эйигин холодильник өсүйбүккүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун Ньургуйаана Руслановнаҕа. Чара? Махталларын. Оны өссө Хаамай улахан үчүгэй бириини сүүйдүн. Онон эйиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, саҥа дьылынан, саҥа дьолунан Алгыс норуот айымньытын киинин аатыттан ура! Ура! Эһиэхэ эмиэ коллегаларбар махтал! Улахан улахан Чэ, дьоллоох пока. соргулаах буолун, бакааларын. Чэ, ити курдук эҕэрдэлээтибит. Биһиги кыайыылаахпытын салгыы барабыт. Салгыы биһиэхэҕэ оонньонор. Барабааны Салгыы биһиэхэҕэ оонньонор хас биирдии хаһаайка баҕа санаата посудомоечная машина дьэ олус үчүгэй посудомойка алта набор иһит киирэр посудомойката ханна баҕарар ууруохутун сөп. Дьэ уонна бу посудомойка хаһаайкатынан буолла билигин бу барабаантан таҕыста Биир, биэс, нул нүөмэрдээх хаһаайката Анна Иннокентьевна Баишева 105 нүөмэрдээх итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун Анна Иннокентьевнаҕа! Ура! Дьэ уонна Анна Иннокентьевнабытыгар эмиэ эрийэн тиийиэхпит билигин. Сараана Иннокентьевна ардыгар эрийэбит. Анна Иннокентьевна иллиҥэ суох буоллаах. Алло. Анна Иннокентьевна дорообо. Дорообо. Кимҥиний? Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин, доруобуйаны баҕарабын. Аха, баһыыба. Биһиги а? Кимҥиний? Кулууптан эрийэбит. Ээ, Аха. Барыларын эҕэрдэлии олоробут. Саҥа дьылынан. Ютуб каналы лотерея ылбытын да? Ютубтан бу ыла иккини ылбытым. Ээ, иккини ылбытын да? Аха. Уонна тэҥнээбэккэ олороҕун да? Тэҥнээбэтим. Оо, дьэ, да? Аха. Бири сүүбүккүн итии истиҥник эҕэрдэлиибит. Посудомоечная машина! Ура! 105 нүөмэрин сүүйдэ. Уай, Алита нүөмэрэ сүүбүччэ. Алита! Аха. Чэ, уонна мантан аанньа иһиккин посудомойкаҕа сууйтараҕын. Айыккабын! Бу дьоннор баллар ини. Ээ, наһаа үчүгэйди, маладьыастар. Аха. Аха. Чэ. Аха. Чэ, саҥа дьылынан олус үчүгэй бэлэх оҥостубуккутунан эһиэхэҕэ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Аха. Аха. Чэ, махтал. Чэрэ уонна салгыы бардыбыт ити курдук Анна Иннокентьевнаны биһиги эҕэрдэлээтибит уонна билигин ото биллэрин курдук оонньонор үһүс саамай бастыҥ бирииспит Байанай центртан Байанай центртан 10 000 солкуобай сууммалаах сертификат. Дьэрэ барабааммытын үчүгэйдик эргитиэхэйин. Үчүгэйдик буккуй буккуй. Үчүгэйдик буккуйабыт буккуйабыт. Байанай центртан бүгүн сертификаты сүүйэн ылар Сүүйэн ылар. Бастакы нүөмэрэ нуул, иккис нүөмэрэ биэс, үһүс нүөмэрэ тоҕус ноль биоһун тоҕус уонна билиэт хаһаайына Филипп Павлович Николаев итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Филипп Павлович Николаевка итии-истиҥ эҕэрдэ Байанай центртан 10 000 солкуобайдаах бирииһи бүгүҥҥү киэһэҕэ сүүйэн ылбыккынан. Чара уонна Филипп Николаевичка эрийэбит. Киһи буоллаҕа, дьонум бары үөрэллэрэ, саҥа сылга үктэнээри Чара Филипп Филипп Павловичпытыгар эрийэбит. Алло. Алло, Филипп Павлович, дорообо, үтүө киэһэнэн. Саҥа дьылынан, саргылаах Саҥа дьыл кэлэн иһэринэн эҕэрдэлиибит. Прямой эфирга таҕыстыбыт эйиэхэҕэ Алгыс норуот айымньытын киинин YouTube канала. Эн аһаа аһаа кэр олороҕут да? Сүүгүтүнэн улахан эҕэрдэ, итии-истиҥ эҕэрдэ. Байанай центртан 10 000 солкуобайдаах бииһи сүүйэн ылбыккынаан. Аһаа, чара уонна прямой эфирга бэйэн эҕэрдэҕин нэһилиэгин дьонугар тиэрдэргин көрдөһөбүт. Барыгытын кэлэн иһэн аҕай уолунан кэлэр сылга үөнү кэрэни барыта табылынна. Чэ, уонна итии-истиҥ эҕэрдэ Алгыс норуот өҥтүн киинин аатыттан эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр. Чара, чара уонна ити курдук биһиги Филипп Павловиһы эҕэрдэлээтибит уонна бүгүҥҥү киэһэҕэ кыттыыны ылбыт, быһа эфиргэ киирбит дьоммутугар барҕа махтал буолуохтун. Саамай улахан барҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһиги сылын аайы ыытыллар Саҥа дьыллааҕы сүүйүүлээх оонньуубутугар кыттыыны ылар дьоммутугар уонна бүгүҥҥү киэһэҕэ бириис сүүйбүт дьоммутугар эһиэхэҕэ итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бу кэлээри турар саҥа сылга үчүгэйтэн үчүгэйи, кэрэттэн кэрэни, табыллыыны баҕарабыт, дьоллоох буолун, дьонноох буолун. Көрсүөххэ диэри Алгыс норуот айымньытын киинигэр.